Magrosaryo tayo na po. Indungalang musing kekakedaralong banadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyan ng ipampo ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. Sasalpan tayo ko, King Diyos, ipang may payang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning Banal na Espiritu, mibay siya ka Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipakuya king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makalulok wananin Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabiye ang pamay nga mate. Sasalpantaya ko king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miyeding mete, at king biye alananga. Amen. Ipami at ikabanuwa misang banilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kay Tesuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo aldo ay biya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Antim pa matawad mi karimi kasala kaya kami. Kay paisawal kin tuksuno ni ikabos mo kami king sablang maroka. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukaya ka. Man ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukaya ka. Man ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukaya ka. Man ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon, king anakampon, king Banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga. Amen. Ding kaya katamong misteryos, ilaring 5 misteryos ning ligaya. Ingmo mo na misteryo ning ligayang pangasubli ng Mebye Jesus. Ipami at ikabanwa may sambanyang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kay Tesuli, pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karimi kasala kaya kami. Kaya paisawal kin tuksuno ni ikabos mo kami king sablang maroka. Amen. Bapo Maria, mitno aking grasyang ginuwa tsukaya ka. Nuan ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ring atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukaya ka. Nuan ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ring atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukaya ka. Nuan ka karing sablang babayin, wanya pa namaning bunga ring atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banalay espiritu. Antimoy sa diyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananggo. Amen. O Jesus ko, Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Jeronimo, Panalangin mo kami. Jesus, aaligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kadwa misterios ni ligaya, ing pamaytas na banwang Heso Kristo. Igpami at subanwa, misambaning lagiw mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan biking aldo, biyam kaya kami king aldo ngeni, ang po ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa isawal kayong tukso, no na ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeko.
Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banal ay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, hiligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ligaya banuwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo ning ligaya, ing pamanipaning banal na Espiritu karing apostol at kang Maria. Ipami at ikabanwo, misambanyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ning loob mo, kete sulip, pantibanwo. Ing kakanan mi, kingaldo-aldoy, biye mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antimpa matawad mi karimi kasala kaya kami. Kaya paisawal ken tukso na ni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Man kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Man kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Man kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayin, wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, metno kaking grasyang ginawa tsuke ko. Nuan kakaring sablang babayi, at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat ang misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banuan, ding anghel kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at subanwa, misambaning lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo.
Mi pamintuan ng lub mo ket isuli pantibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunganing atyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpam, puan king anak, ampuan king banal ay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo, ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. Jesus, aligan mingi Jesus, sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yato. Ipami at ikabanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ning lub mo ketesulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, aldoy, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi kari mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawal kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginawa tsuke ka.
Nuan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banala espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngenit manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Hiligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ligaya banawari sa blang kaladwo. Lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Jeronimo. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang kaibat mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginawa tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, indong mapamakалulubian po niyo mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikeng pepalakwan na anak ng Eva. Ikang pangis nawanan ming malalam, daralong keng makatatangis, keniking karinaning luwa. Nga manawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matama pamakalulu. Amponong mapupos na, ing pangalakumi, ketisulip. Ipakit may kaya kami, Jesus, sing bunga ng masampat ng atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa tuliran na bang nanimpenga ko ng Yeso Kristong ginumi. Amen. Manalangin tamo, O Diyos mong malugod, ang patning bugtong mga nakimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebi. Pekya buta ng ipagkalam kaya kami nga blasting biya alanangga. Daptan mo sa po pauli ng pamigaga na kami karing kasantusan-tusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakarasan ming daptan ng kalamnan datlayo na ming akamtan ng pangakura. Kinguli na ng mga Jesucristo, ginumi, yanasa. Amen. Ilagyo ng ipampo ng anak ang po ng banal na Espiritu. Amen. Magnobena tana po, king induni nga lang hanggang saw. Hindu nga lang
musing ke kakedaralung banaduan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ningnuan na induta mo, makatipon ta arap ning makapagmalang larawan, ban parangalan tayo, at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tamo po king Diyos, ing pakalulot kapatawaran. Mapamakalulungib pa, tinubod ming dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebie, at bandina na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emu may katapilan king milabas sa panawon, kilingwan meeting matas adangalan. Mi kasala kami, karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungib pa, patawaran mo kami. King paamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, bibiye kaya sana kapilan man antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang taong penalaban king marok, ampon paman at bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalu mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang
Panalangin ning nobena. Pakamalan na indu ning alangangang sao. Manibat king krus. Jesus binye na kake kami. Ban maging indumi. Ikaing maganakang dili. Ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan. Ikaming ke kang anak. Nginingadwan ming ke kang sao. King hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Inyang at siyo kapaketi kinyato, kaluguran na indu, berian mong dinake kaking kasakita na ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo ing keyang kaburian, agyang mo atalos. Ikamiman natin keng krus sampon kapag subukan, pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan, lusok mimpa kamalan na indu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatanong nganding panalangin mi, king bage anong makananulang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, banadalami ang krus, antimoing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king ninumang darake, king krus ng Kristo, alang salaing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso kapakamala na indu, nangisipan mila rin kekeng pagagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ko, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mi keka kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang poong maginalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayensayang kasakitan ding maliligalig, ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan, ami kawani ke kami, king igpang at tsubanwa, at kimbalang metong at metong ke kami. Kinmit mong kapanaligan ke ka, bibili ming sarili mi, lalamning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, induming alangangang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugodindo, manano na sanang in sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At may kalugudla, antimonong makanano ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa nining tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ingkekeng dake. Kanita maging santungan nining kapayapan ingke kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikaing ke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan, kingindo ning alanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami.
kekeng induning alanggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodaindo, saupan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus ang timoy ka. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, ang timoy ke kanganak, Jesus. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban pitakutan mi, pangabating na nim pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, paulan na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodaindo, saupan mo kami. Banatalos mi kinging Diyos magsalitaya ke kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugodaindo, saupan mo kami. Banaldo-aldo manalangin kami, king mipnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodaindo, saupan mo kami. Banatalos mi ngulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodaindo, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodaindo, saupan mo kami. Banigalang mila ring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Banakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitnong sipagan at kalawsan na loob. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban patawaran bila manibat karing puso mi, retang linapastangan ke kami. Malugodaindo, saupan mo kami. Banakilala ming dewa kanan ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, nga tinamang mapeperwisyo karengaliwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, king pibandyana niting yatu. Malugodaindo, saupan mo kami. Banidake milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugodaindo, saupan mo kami. Baning banal na espiritu, tayranet pasik na nga ning Santo Papa, ding obispo ang ponding pari. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones, kimpa magpari at biye religyoso. Malugodaindo, saupan mo kami. Banadalaming belwan at lugod ng Kristo, karetang e pamakibalo kayo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban king nanu mga tutuklasan dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, kingin Diyos siyang makiupaya kay kami ampon king sabla. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinaning igpangatsubanwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban kanita, mate kami nga tsuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampon karimparaming tao. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban mi pan matuluan kami, king kamatayan daring pakamalan mi kimbye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodaindo, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyango nabi, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ngeni tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan ke kami, ingala ang gamong sao. Ginobin niya may Maria kaya kami. Bad maging induming makatalagang sumawop kaya kami king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kayo king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning
kaulan, I Jesus saban di mo. Induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yuking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka, may tulayang igpa, king iya amponi ka mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundunay sa blaking sarili na. Ipagkalob mo kay kaming grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa para kay kami. Laus kay sana lob magsalbat karing kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi nga langanggang igpa, para king kalam ning bi. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay kay tingyato, para kay kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan daguling lugod mi para kay ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ang igpa, ing tinubod na kay kami. Bilang peka maragul diling tanda ning kayang lugod. Bani kabos na kami at inganggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kay kaming mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang sao. Manano na sanang ding dakal-akala matinggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malagod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alangga ng saup, ning malugod mingindo. Daptan misa na kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya ang pong kapasalamatan, ang gaking alanganggo. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyaku mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kay kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kay kami, ingulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mo ang pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo, ing deta sanang gangating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilalaro, king makabilang lang may pili, ayaw san mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo lang king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayen at pangasubli ng mebe ning bugtong mga anak, depat mo yung pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagulang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Yung lagyunig pampo, ning anak ang po, ning banal na Espiritu. Amen.
Baya pagat panapon po kay katamungan. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin, ing kapasalamatan ng balayanan ng maya papastul, lalong-lalo na Sita Celis, Erwin Dizon, Clarice and Ronald Tolentino and family, Arturo Cortez and family, Rose Cortez, Eduardo Cortez and family. Special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Zenaida de Mesa, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, birthday ng Ann Lorraine Alvarez, Leo Galura, Aleana Bonifacio, Orlando Cortez, Fe Makatula, John Bennett Biray. Paraking death anniversary ng Angela, 6th death anniversary ng Magdalena, 9 days ng Antonia, 40 days ng Pedro. Speedy recovery ng Eliseo and Reynaldo Isip. Paraking alang kapainawan daring kaladwa dari Leonor, Noli, Edwin, Ramon, Jan, Pedro, Jose, Gaudelia, Miguel, Felicidad, Jose, Jimmy, Bonifacio, Carmelita, Severino, Javier, Reverend Father Bong Gopez, iyabe taya naman po karing kay katamong panalangin, ing kaladwanan ing kay katamong kaparokya, imyang Ubier Rodolfo sa Lalila, angeni Makaburul, King Black, 110, Lot 21, Barangay Potrero, City of San Fernando, Pampanga, at makatakdang mikutkot bukas, October 1, alas 9, ningabak. Talakad tampo ngeni. Antipona para king pamagmula. Gino, atin kang katuliran mukum king tao. Antimo ing depat mo. Uling mi kasala ke laban keka. At eke pemintuan ing kaburian mo. Dapot ngeni, ipakit mo sa ing degulaning puso mo. At malunos ka ke kami. King lugod mong alang kupas. King lagyo ng ipam, po ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning Banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timurin. Pakamalan kong kapatad, abiyabe tayo pong pagmasusyan iting kay katamong banal na misa, king pamagdebosyon tamo, king indu ning alananggang saw. Pagmasusyan tayo naman po ngening ka-fiesta ng San Jeronimo, meto nga pari at doktor ng Santa Iglesia. Batangan pong maging karapat-dapat si siyan talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanlangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, pigkalugmo kang San Jeronimo ing tula ning pamagaral king banal a kasulatan. Manano na sana nga tuklasan ning balayan mo karing kang amano, ing pamangan ning kaligtasan at ing sibol na ning biye. Itingan po aduan mi king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king libro ng Hob. Nga nang mekibat Hob.
Wa balo ko king makanyan pin. Makanano yang sumambot ing tao, king kaso na laban king Ginoo. Nung ipilit na, ning ninuman ing makiyamano ya king Ginoo, agyang metong mo karing libo ng kutang, alayang malyari nga pakibatan. Ing Diyos, biyasa yang tutu at mayupaya, alang tawong makatakad laban kaya. Kaya lang yayalis ding bundok, king era kamalayan. Pamaligtad na lareti, potang mimimwaya. Potang ayon kaya lang padala, mga kimutya ing yato, king kabiliana. Pagalgalane ang gana king pundasyona. Ing Diyos yaying mumutos king aldo, at karing batwin bansala pigilanda. Ninuing magdilidiling milantang king banwa, at babo alun king dayat malat miglakad pa. Ing Diyos yang mibili king kabilyan daring batwin king banwa, ing saru, ing Orion, ding Pleiades, at ding batwin ding albugan. Etala abot mang isipan ding maulanang kararaptanan. Ela mabilang-bilang ding makapagmulala ng dapat. Daralan niya yung Diyos, siping ko, dapot kiakakit. Sumulong yaman, kuman apansingan. Nung atin niyang samsaman, ninong makasabat kaya. Ninoing kaya makakutang, nanoing kaya kang gagawan. Makanano kaya ngening pakibatan, o mamiling amanong imatulid kaya. Agyamang alakong kasalanan, ko pamurin makapangamano. Manyad na kumong pakaluluking Diyos, aukum ko. At nung paintulutan akong mga mano, ko pamurin paniwalan, ing makiramdamya kanako. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing pakibat tamo, kakong panalangin kay kasanang pakiramdaman o Ginoo. Kakong panalangin keko, sanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoo, patitingapon ikaing kakong awsan, at keka manalangin ko. Gawa kawaring mala, pare karing mete. Makatalakad la pa kaya, ban kapurian keka, ibye. Kakong panalangin keko, sanang pakiramdaman. Apasyag da pa kaya karin king kutkutan ing alangkupas alugod mo, o ing katapatan, king kakarinan daring mete. Akit dala kaya ring kekang mala, king madalumdum, o ing kekang pamagligtas king labwad daring tawong may kalingwan. Kakong panalangin keka sanang pakiramdaman. Dapot ako Ginoo, keka mawus ko at pasakop. Balang abak aklis ko keka idurop. Ginoo, bakit sa sakwil mo ko? Bakit kako sa sakwil me, ing lupa mo? Kakong panalangin keka sanang pakiramdaman o Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Magsalita ka o Ginoo, makiramdam yo ing alipan mo. At iluke ko ring amanong babye, biye, alanganga. Aleluya. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kabang lalakad laking dalan, ing metong lalaki sinabi na kaya, ako, tukyanda ka, nuka rin ka man munta. Nga ng Jesus kaya, at inlang lunggari nga sunggubat at salering ayop, dapot ing anak ning tao, halayang
pihiligan man king pamagpainawa. Sinabi na king metong, tuki ka kanako. Dapot pekibat niting lalaki. Tuki ko keka, dapot paborenyo ko pamong ilibingke itatangku. Nga ng Jesus kaya, paboren mong ding mete, ikut-kut dala, ring karelang sariling mete. Dapot ti ka, tuki ka, at ipanaral mo yung kayaryana ning Diyos. Nga na ning metong panglalaki, tuki ko keka, dapot paboren mo ko pamong makapamun karing pamilya ko. Sinabi ng Jesus kaya, ing ninumang magumpisang sarol at babalikid ya king kagulutana, eya maging karapat dapat king kayaryana ning Diyos. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. May pagat panapon po. Dindam yun po siguro ini. King taong bisa, dakal aparalan. Nga na. Pero king taong bisa, dakal asangkan. Tutuyapin naman po. Po tayong tao, bisaya, ang gampang nano pa, ing balakid, gawa at gawayang paralan, lalo na ng buri ng buri, ing kayang gawan. Alang makasira, talang makapigil kaya ketang buri ng gawan. Gawa at gawayang paralan. Pero nga mo, nung intaw, talagang bisa, ang yang numano ka, makapantun at makapantun yang sangkan nga tamo. Napot ang gigisingan ming makagising, uling bisang migising, magang numano ka, may puwagising yan. Kaluguran kong kapatad, kaya tini, ing dimdam tamo keng ebanghelyo ngene, at lula po, dening mignasang tuki, kay nga pong ginu. Pero balang metong karela, atin langan sangkan. Kaya labi sa talagang tuki, nepo, lawen tayang masalese. Kita pong pormero, tuki ko keka nga na. Pero agad na nang sinabi ng ginu, ingasong gubat atin yung lungga, dengayop, atin lang sale. Pero yung anak ning tao, pihiligan man, king kayang buntok banpay nawa, ala nga na. Bala mo, ing pupuntunan ini, yapining pibandyan. Pibandyan emu, alakwan, emu, abili, nepo. Kadwa, nga nang sinabi, tuki ka kanako, nga na ning gino. Tuki ko keka, nga na naman. Dapot, paboren mo pa mong ilibingke, itatako. Nang pekibit ning gino, paboren mong ding mete, ikut-kut dalaring karelang mete, nga na. Bala mo yung kadwa, pupunto na kay katamo, ing emo abiling relasyon, ugnayan, lakwas na, keng familya mo, nepo. At itang katatawlyan, nga nang sinabi, tuki ko keka, dapot paborenyo ko pamong makapamun, king pamilya ko. Halanga ng sasarul ning ananing gino, at kay bat bala, balikid ya pa. Itang potang dakal ka atabili, king biyemo. Kaluguran kong kapatid, yan naman siguro marok yung pibandyan. Ela naman marok ding pamilya at kamag-anak nepo. Ela naman marok ding nanumang atabili king biye. Pero, tamo siguro yung punto na. Kailangan itabili mula, bang kanita, makakalawat ka. Ketang buri mong tukyan. Alangaliwa, hingapong gino. Bala mo prioritizing your life. Nino yung peka importante keka. Nano yung peka importante keka. Bala mo po metong yung paganaka keka tamo na niya pong Sunday pangaditala po retang may salantarugo ketang mega napasilap kaya di keka tamo kim parokya. Pero reta siping bale metong po kano karela kaya betaya keng pisamban ing mumuna na kanurgundiling bit-bit tsaka ya milay
Yapin po yung istorya na, the history of the Good Shepherd Parish. Po, uling yapin siguro yung peka maulaga. Kaya ito, kaluguran kong kapatad, lawen tamo po siguro at this point in time, itamo nga, nalanduda. Bisata naman talagang tuki, kaya nga pong Ginoo. Pero yung kutang, nanularetang etamo abili-bili. Potareta rin maging sangkan tamo, yapin dendeng maging dahilan tamo, nung bakit etamo malayang makatuki kay nga pong Ginoo. Kasi makakalawat ka pa, karela. Makatalan ka pa, karimbalang metong karela. Anya makanano kang makakalawat at makatalan kay nga pong Ginoo. Nung agad-agad ingke kang pangakalawat at tsupa karetang bage-bage emwa tabili. Deng sangkan, ela po magisan. Nung kabisa. Pero nung bisa ka, mantun at mantun kang paralan. Amen. Ing ginututuro na kay katamo nung naning dapat tang pagbilyan nung bisa tang tuki karing bakas na inyangatangan pong manalangin, ipakit mo kay kami o Ginoo nung makanano keng dapat sumuyo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing mitagulaling king biera, ban sumuyo king Santa Iglesia, para tirasanang ganakan, kinging ginong karelang susuywan, alayamang sariling ulunan, bani painawa imbuntok na, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing mamuntukan, king kekatang bansa, ganakandasana, king ing katungkulan akarelang tinggap, adwanang alang pasubali ing lubos at kabilugan dang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing kalulu, ding masakit, ding ating kapansanan, tandanan da sana kinging Ginoo, likwa na ing kayang pamilya, banari na ng lunas ing karelang panamdaman, at ayatad karela ing maya pabalita ning kaligtasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para kay katangan, nung tunetang bisang maging banal, eta sana urong sulong ni balabalikid pamo, batang maging karapat-dapat king kayaryaning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamongan, iulino sana king kayaryanang maligaya ring kapatad tamong mayango na biye. Ipanalangin talaking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Nginidwan tamo po'y sarili tang kapagnasan. O maligayang Ginoo, pakiramdaman mo ring ke kaming panalangin. Ipagkalob mong atalastas mila ring ke kang turu at babo ning sabla. Asane milang mit mong lugod king aldoldoming pamibiyebye. Ikaw mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kaya kang kaya pantinggap ning tinape yang pangmikeka, tinape abugan ning abun at pipagalaning tao para kaya ka magawang tinape ning biye. Mipuri ing Diyos kapilanman.
Mipuri ka ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap may ngala kayang pang mikeka, ala kay bat king ubas sa pipagalaning tao para kaya ka magawang inuman ning kaladwa. Mipuring Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuy ting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay katamang kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang sopan mo keng tuki, king alimbawa ng San Jeronimo, king pamibule, king kekang amano. Lalo misana nga sa diya, ingke keng sarili, king pamiyampang kaniting sakripisyo ning kaligtasan. Itingan po, aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan Yat timurin. na yorem pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Ing ligaya ring santo ligaya mo naman. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan ming sarili mong kalam. King biera keti king yatu, dirinan mo king atularan mi. King pamakisamak da karin banwa, ipagkalug mo kaya kami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo king sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan daring talapatutu agyaganda kesa ng sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan na ligaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ulinita, kambering koro ring sablang anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makiabe kami, kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuing banwa ting yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad din daratang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Jesucristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karingdakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteya, Ikristo sinubliang mebye, Ikristo datang yung pasibayo, king kawakasaning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraw miya kaya kao ginu ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming ang tigmetong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad bing metudtud na kambening kapanayan king pangasubling mye, at ding sablang meyango na biye amenalig king ke kang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning wana Virgen Maria, induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santo sa mematula keka, king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo karingamanong tiruna, ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ng lub mo ket isuli pantiban mo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangaya mo kay paisawul kin tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miyeng nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, hadagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuwan na ring mayaos king apuna ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keka, dapot igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng dating biyela langga. Amen. Ing katawa ng Kristo. Amen.
Antipona para kimpa makinabang. Kaniti taya kilalaing tunay lugod. Dinaw ng Kristo ing biyena, kinguli tamo. Sukat tamo na mangidawon ing biya tamo, kinguli daring kapatad tamo. Kaya kayo pong kapatad mi at sukaring kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banal a komunyon, abayan nyo kong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, ume ka muman espiritual kening puso ko. Kakawlanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mo la ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat kimpangakalat na. Kambilan at ingatan mo na ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang miyango nabi. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumi keko, ing patuknangan mo na yung pangakalat niting virus, at yung pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ang anak mo, ang mabibiyem pon magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman kingalanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indoning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na birhen. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin king Induning Kapaldanan. O Indung Maria, tunay kang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala milareng sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus, papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika Birhen de los Remedios, balo mo yung pamangailangan mi, at apipiho mi, ingibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galileo, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kay batniting kapag subukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi ingamanwanang Jesus ke kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, banadala na kami, king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mi. Amen. Antipona, kaniti akikilalang tunay lugod dinawon ng Kristo,
ing biyena, kinguli tamo, sukat tamo namang idawon ing biya tamo, kinguli daring kapatad tamo. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, bustan mong iting banal na Eukaristiyang tinggap mi kaditing kafiesta ng San Jeronimo, palablabano ring puso ding sablang sasalpantaya keka. King pamagaral mi karing banal mong turu, atalastas mi sana ing ebanghelyong tutukyan mi, at biras na keman sana, king bie alananga. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwaning Birhen Maria. At kinagliya lalang ng Espiritu Santo. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng Ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, anak duning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniku alipaning Ginoo. Malyari kabud ka na ko, ang tingking kas mong amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng Ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, duning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Hindi bino berbo, mi katawan niyang tao. At may kisaw tiyo, kaya katamo. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng Ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, duning Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Ba, mga pangituliran na bang naning pengako ng ginutang Eso Kristo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladuami. At ampat kim pamalitaning anghel. Akilala mi pamikatawan ng taong Eso Kristo ng anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayin king krus. Apakyabutan mi naman sana yung ligay ning pangasubli ng mebye. Alang-alang sapo iti, king ginumi muring Eso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kay kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, amponing Espiritu Santo. amen. Ing misa mi daw ne umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat king Diyos. Maya pabengi po kay kayo ngan. Ay pabingi po.